Pa gdje je dosad, čekam ga pol dana. Pa gdje jesi ti dosad, brate? Znaš koliko te čekam? Ma šut, brate, nisam mogu izaći, nije me mama htjela pustiti nikako. Pa ko ti to, brate? A to mi je brat, brate, dragi, nije mama dala da izađem van bez njega. Brate, mene ovdje nešto smrdi. Ime stari, haj mi negdje drugo. Sam, brate moj, nije tebi lako. A nije, brate, ne, uvijek moram ga voditi sa sobom, ne mogu otići ni WC bez njega, viš dosadjen je, brate. Buraz, meni ovdje isto nešto smrdi. Čudno, stari, ime smrdi ovdje. Haj mi sjest na ne tamo klupe. Brate, ja mislim da ovdje ne bi trebalo da smrdi. Stari, ja od isto osjetim da nešto smrdi. Da nije ovo šta krepilo kako pašće, ali šta ja znam? Ja znam šta smrdi. Pa kako znaš? Reci nam. Pa ja sam se usrao. Aj, fuj, govno. Fuj, fuj.